Javljaš mi se opet glasom koji šuška, Ivane, moj Ivane. Što će biti kada prođe? Sa mnom budi, voli me. Stisni se uz mene i sa mnom ljubi me. Zašto se skrivaš? Zašto se skrivaš? Može gdje si? Što mi radiš? Može s kim si? Svaki dan. Možda s drugim? Što mi radiš? Možda nisi? Svaki dan. Gdje si danas? Što mi radiš? Gdje si jučer? Svaki dan. Sudje muče, Što mi radiš? srce tuče. Svaki dan. Jer ja
devojkinje dobro čuva sigurno. Ovaj mini koktelna zabavna muzika denujeva specijalno za emisijata Pogled odzad kamerata go pripremi Tihomir Bačovski. Soči režiserski opuske se zapoznajeme vo narednive 30 minuti. Hello. Valentina. Valentina and Renato. Okay. Okay. You? Me? Yes, yes, I'm first. No, I am. No, me. No, you are. Good morning. Good morning. Oh, you're welcome. Valentino, Renato. Oh, moment. Just a moment, please. Oh, you're welcome. Valentino, Renato. Oh, moment. Just a moment, please. Okay, no, you, no, I am please. Yes, oh no. Okay, no, you, no, I am please. Yes, oh no. Valentino i Renato, cioccolata e cacao, tacco sacca su mio va, alo dabra prestam coca. Valentino i Renato, cioccolata i cacao, i da neko drugi bira, od dabra opet ne bi znao. Malena, ja nemam puno da ti dam, ali od njega više te volim, vjeruj mi znam. Voljena, i ja bi za tebe dao sve, samo daj njemu, reci jednom zauvijek ne. Samo ti poželi bilo što, ja ću ti stvoriti i to, skinuti zvijezde s neba sve, jer volim te. Valentino i Renato, cioccolata e cacao, tacco sacca su mio va, alo dabra prestam coca. Valentino i Renato, cioccolata i cacao, i da neko drugi bira, od dabra opet ne bi znao. Samo ti poželi bilo što, ja ću ti stvoriti i to, skinuti zvijezde s neba sve, jer volim te. Valentino i Renato, Valentino i Renato, cioccolata e cacao, čokolada i kakao, tacco sacca su mio va, slatka si ti oba. alo dabra prestam coca. Valentino i Renato, Valentino i Renato, cioccolata e cacao, čokolada i kakao, i da neko drugi bira, ko drugi bi. od dabra opet ne bi znao. Valentino i Renato, cioccolata e cacao, tacco sacca su mio va, alo dabra prestam coca. Valentino i Renato, cioccolata e cacao, i da neko drugi bira, od dabra opet ne bi znao. Valentino i Renato, Valentino i Renato. Pođeš u Plavgrad sa njim, dođeš do Zeko, poveka se povlekuješ. Laki odliva. Ja Da, domarin. ovdje stojim ovako. Da, stojiš tu pa samo pazi da ne se pokriješ, ne pokriješ povljač. Така, posle to se vraćaš, dođeš do Bugero, do Neno ide, se vraćaš nazad i zastanuvaš tu. Mi smo zajedno. Da, to još te zajedno ti i Zeko.
ti si pozadnje za Sigurno ги prepoznate, тоа беа нови фосили и нивниот телевизиски спот Валентино и Ренато. Но тие се и овде, во нашето студио, во припрема на новата мелодија од новиот албум, па да ги чуеме. Plesi za sebe. Ja mislim, može početi. Može. Momo, zašto plačeš, reci mi? Zar su ti o meni pričali? Da su me sa nekim drugim viđali? Momo, zašto plačeš, reci mi? Momo, zašto plačeš, pričaj mi? Mi smo nekad vjetre ganjali, mi smo nekad iste snove sanjali. Momo, zašto plačeš, pričaj mi? Nikad više neće biti što je bilo, nismo mi te sreće, krivo nam se snilo. Sad su drugi ljudi, druga mora oko nas, a ja želim samo da ti čujem glas. Sad su drugi ljudi, druga mora oko nas, a ja želim samo da ti čujem glas. Momo, zašto plačeš, reci mi? Zar su ti o meni pričali? Da su me sa nekim drugim viđali? Momo, zašto plačeš, reci mi? Nikad više neće biti što je bilo, nismo mi te sreće, krivo nam se snilo. Sad su drugi ljudi, druga mora oko nas, a ja želim samo da ti čujem glas. Sad su drugi ljudi, druga mora oko nas, a ja želim samo da ti čujem glas. Momo, zašto plačeš, pričaj mi? Momo, zašto plačeš, reci mi? Ajde da ga izvežbamo razgovor. Ajde да го свежбаме. Ti kada ideš od tamo, tako? Да. Ti kada ideš od tamo, ja se ovdje se Па dogovaram нови sa njega. посили со Момо, со композицијата Момо од нивниот најнов албум, додека тие се во припрема на едната композиција што ќе изvedат во нашето студио, да поразговараме малку со Тихомир Бачевски. Дипломирате на групата Југословенска книжевност на филозофскиот факултет. Си дипломирал. Da, diplomiraš. Дипломираше на групата Југословенска книжевност на факултетот, на филозофскиот факултет во Скопје. Da. Како асистент на режија работиш од 71 година, но само малку подоцна си работел и како режисер. Pa skoro u isto vreme. Да, само да подсетиме, имаш направено повеќе документарни емисии, телевизиската драма Записник и Двојка. Prvo beše dvojka. Прво беше Двојка, добро го рети, справиме, можеме да Odlično, odlično. Потоа и телевизиската драмска серија на наш начин, која што имавме можност да ја проследиме, мислам, пред крајот на оваа година и почетокот. Точно. Пред крајот на минатата и почетокот на оваа година. Но во последниве 4 години најмногу се следуваме на одјавната шпица како режисер на емисија од забавно-музички карактер. Зашто музиката засема приоритетно место во твоите емисии? Како се случи тоа? Pa da rečemo slučajno. Žele дека случајностите се секогаш најсладки. Vidi, sluči jednostavno, se sluči така da ovaj period povijek je rabotan na
ovoj zabavno-muzičke emisiji. Međutim, sigurno дека to ima i svoj koren i od malko od porano. A evo da otkrijem jedna mala tajna. Odem na nekoj pat, kako se ona veli, i jaz se bave so zabavната muzika. Interesno. Međutim, mislim дека мене подеднакво ми се драги сите емисии, а зошто најмногу во последно време работам на забавно-музичките емисии, едноставно можем да кажем дека ме влече тоа. Меѓутоа, би рекол дека подобро е ти и јас да не говориме многу, за да има повеќе простор за музика во емисијата. Se služimo. Ajde da se mazimo. Šta kažeš? O tebi mnogo ne znam. Da li si dobar ili loš? Ali kad se ljubiš, ti bih htio još. Od mene ne traži da ti pričam laži i šapućem ono. Volim te. Volim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Ne zanima me više da li si dobar ili loš. Sviđaš mi se zato što uvijek želiš još. Zato mene traži da ti pričam laži i šapućem ono. Volim te. Volim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Hajde da se mazimo, samo da se pazimo, molim te. Kad bi kušin pričat zna, čas smo prošli ti i ja. Sve bi bilo kao u snu, cijeli život sjadi tu. Kampanelli još tukli bi za nas, još bi čula tvoj nježni glas. Di me zove ka nekad čaje zva, sve bi kušin pričat zna. Na kušinu, onda mi obzor, još te uvijek ljubim ja, još
na kušinu, da na krilima od sna, još te uvijek ljubim ja, još te uvijek ljubim ja, na kušinu, na kušinu, još te uvijek ljubim ja. I žive u sjećanju tvom, nismo sreću dodirnuli, ne obrakuj nas ljubavi. Tihova, pošto se ti već 100 godina baviš zabavnom muzikom, mogu bi nam nešto i otpjevati? Ajde, Tiho, molim te. Evo gitar. Ajde, vidimo sada. Mi ćemo ti pomoći. Prvo ti blagodarom za nas to. Tombe la neige, tu ne viendrais pas ce soir. Tombe la neige, m'écrit-mon bébé noir. Ce soyez cartége, tout en larmes blanches, l'oiseau s'étianche, blanche solitude, tu ne viendrais pas ce soir. M'écrit-mon bébé noir. Mais tomber la neige, impossible neige. La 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 la, la la la, la la la. Čitaj. Ipak mislim jazdeka moje to mjesto je za kameru. A moje to malko ovdje, da vi se prikučam. Novi posili se za zadovoljstvo primani vo našата sredina. Do televizije Skopje imate realizirano poveke svoje snimke, od koji nekog ostane i hitovi. I poveke to odnivgi realiziravte so Tihomir Bačovski. Koga faktički započne vaša srabotka? Pa točan datum se ne zna, ne bismo o datumima danas, ali stvarno smo dosta pjesama snimili sa Tihom i uglavnom su sve postale hitovi. Nadam se da će to biti i ovaj puta. Imate veki nov album? Imamo novi album koji se zove Za dobra stara vremena. Da, koga je počnete so vašite turneji, so koncertite vo našite republika? Tek u jesen. Pa i za kraj, za našite gledači i slušateli, zadobrite stari vremenja i novi fosili. Bilo je 8
sam na trgu cvijeća, ja sam te čekao na kraju priče, kada si rekla mi nećemo više, odmahnu rukom, ma šta me se tiče, a ne bi ni Bogu priznao tada, sve je moje u vodu palo, sad mirno kažem, lagati neću onoga dana i vrijeme je stalo. Kako je dobro vidjeti te opet, staviti ruke na tvoja ramena, kao nekad, poljubi me nježno, za ona dobra, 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 stara vremena. Stvarno sam htio vidjeti te opet, sa istim smijehom na usnama tvojim. Pričaj o kiši, o bilo čemu, ne pričaj o sebi, još toga se bojim. Neka sam proklet, ako i danas postoji način da objasnim sebe. Ne želim nikom i sve mi se čini da čitav sam život.